ni na gat kere yang pada ni. Purare ni tu ni nak kau pura. Apa kap? Sabran dengan siapa buswa? Besegrang. Yonana. Mana? 1,20,000 ada dosa kamu terus ya? Amo mana kan dengan amo ni na gat kere yang pada ni. Hello babe song norok no haino hailam sogo ani da Kokborok disclosure YouTube channel lo hunke tini ni o video haino hai expose video ongnai phiaba ani expose khlaimani ketal channel no norok sinia sak joratei ang o channel lo expose video khlai ma tongranai iko omong kha ani ketal channel norok expose video jodi no nainani muchungkai tongkhangke o channel no thangai subscribe khlaina di channel ni link description te comment wa ang pin khlairnai norok ayang tei habai subscribe khlaina di tamni hingkangkai o da Kokborok disclosure channel lo ang expose video no khlaiklak phia a channel no asak sininai krikhoni bagui se ketal channel ni bagui ang o channel lo tabuk sak jorte video khlaima tong expose video akon phaidi tabuk dini ni video ni topic o jeng thanglainai hunke iko o photo kisa norok nai naikradi o bwrwi sabo norok sinoi da mankha baksa ba sinoi mankhana tei baksa ba sinoi manliana ke o bwrwi te ke boya o bwrwi kha 50k 50,000 bai sak phalnai hne install live nukjagui sanai a bwrwi rok ni bisingo khoroksa asa chakma bose ani second channel o expose khlai thaniwo o bwrwi rok ni information eba details nang kaham kai rui mansukliya mane ke ang bo buini comments rok no porui norok no sawi khanarman bagai kisa ulta palta haingai thangka ke tabuk te sang kaham ke o bwrwi rok ni details no ang sawi man khang kai tasa rutugai ang norok no rinan thangai tong o bwrwi ni mung kha Instagram ong khang kai ko asa jakma iko mono bin insta account o bwrwi boy ko omong kai right side ni se kai left side ni a bwrwi ya je o asa jakma hinjane bo right side o tongnai o bwrwi je t-shirt kufur chumjak je bwrwi kok falto sawi flag nungui tongnai a bwrwi no bini kaming kangkai o bichoron ni khnao bini buphang kangkai debborma tei bini bumang kangkai chakma ni khnao ga bini dara eba mwnai jela khoroksa tongoni khnao kai abo bahai no drugs rok nao tei kisa bakpa rok ni khnao obo je bui comments khlaimani bisingti ang sawiman manisi pia o video no borok ni bage ang last khlaio ang tei borok no ang expose khlainani thanglia ang asa chakma songni topic no tei tai kokbang sanani muchunglia o video tumung no bai asa chakma nung nugui tongong kangka ang nono sanani muchungo bai nung tei omo hai next time o omai mistake tai ta khlaidi thik no nung sakno phaliphano tongdi jesapa nung di ni live ni icha saja kangka to omo hai baksa keman joli jago an live ani icha doni live ni chapa nongkha but omo hai kai social media wo nukjagui hamya kok sawi video tai tas namdi nini kahamni bagai nang okok sawi tong naidi nini o chikon sa mistake phanong khana nini je self respect no nung sukmai rikha aboni bagai nang sanani muchungo social media wo ati khlai tai video rok phai ta khlai paidi kok hamya sawi flag nunggai buino hamya kok sawi tai video bhai ta khlai di social media wo video khlai ka mane no abo jotto no nugui thango jefru o video viral ngai thango nung afro abono te stop khlainar ge manglak gaboni bagino ang obai asa te bini dolnang request khlayo next time abahai te ta khlaitung kahamya prisedi te o video nai tongnai rokno bo ang request khlayo nor o video no gobang khlai share khlairdi jate bai asa chakmani aro bo video thangai sogina tikhe te bai asa ni parents rokni aro bo o video thangai sogire mankhanga belakeno kahamnai ke ang bai asa chakmani parents rokno babno sanamo chungo tumung no anio video no norok nai tongo ngangke please norok ni besarok no kisa kaham kai naikolna ni notice khlaina ni srengdi taisa kaham khlai frengdi je ngmani to nggi no thangka tabuk next time atei jate tai ingya tei khlai phreungnan nangnai ke bayap song tabuk ti khoroksa bwrwi no ba ang warning rnani muchungo sabo bwrwi iko video kisa norok nainai di Dengan amo ni na gat kere yang pada ni. Purare ni tu ni nak pura. Apa kap? Sabran dengan siapa buswa? Besegrang. Yonana. Mana? 1,20,000 ada dosa kamu terus ya? Amo mana kan dengan amo ni na gat kere yang pada ni. जों जतनो सावइमानो बाय आसा चकमा संके इंस्टा लाइव फायै कास्टमार रुतुगै बरकनि साकनो 50k एबा 50,000 बाय बरक फालनै हिनि सामानि 5k करके दूंगा 1 आवर का नहीं 50,000 चाहिए भाई फिया ओ ब्रि रकबो इंस्टा लाइव फायै बरकबो साकनो फालनानि दाम बोसोरके पायनाय बुइनो सावै खोनारिखा
pia wana ma singsa kok hingka bosi omrok ke tebusi mar borok khai 50,000 basi tonglia 1,20,229 taka bai borok phalnai ni saka ga omo borok ni kokno khnawi ang belai kheno wasi wana siwo hi tamung bai khai no borok mohai borok ni bagai no chini top hau tebul achima singsa ngei tongsio obri rok sabo norok sawi mana muchung hangkai konaidi omo bini insta account ni profile omo bini photo bini mungkai ang full salia bini mung este porma o video ang asok no expose khlaisinai bono hingke o video no manai nung tumung no nugui tongo hingke nono ang sanani muchungo manai nung next time tai atai tangdi nung tabuk porina ni jorasi nung kaham kai poridi porimani jorawo abai philik phalak tangdi phia kok kaham bai sajagi bo kaham kok no khunju kanya taibo bisi lai tebo bwrwi phunu gongkai afur tebo expose kotor khlaijak nai ga tini ni bagai video asuk jortei no onte kaisa kok iko video norok nugui man khana khoroksa baino ireng bufa bai tongai chawi pregnant khlai rijago ni je fake viral khlaimani borok ni mungui o baibo case khlai ri khata bukungke gabono fake viral khlaine rokno ba ang o video ni bisingtei ang warning rnan muchungo norok haino kaisa te kaisa no tatal sawi eba ireng fake viral rok norok ta khlailai proof eba evidence manya sak jorotei kebono ahaino viral khlai hamya mung pirna ni tanai di tamni ke tabuk social media ni jorawo kaham danga hamya danga haino edit khlaijak photo pano bui belai keno viral khlainani dowei tongo ke paithago norok no request khlaio o video no jesa ke phano nini facebook eba ke whatsapp rogo share khlai rudi jate dakti o video nangmani borok ni aro thangai sogina teike tai je ani channel ok katal ngai tongha ke norok subscribe khlaina di norok ano insta follow khlaina muchung khangke description no ang link rijak te id bo rijak tongo aro norok thangai nai follow khlai rudi paithak jora video no naimani bagai norok jotono no belai keno hambai।